Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid-din wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah wa syukurillah, banyak-banyak kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas limpahan rahmat taufik hidayahnya, diberikannya umur, diberikannya sehat, diberikan oleh Allah taala kekuatan iman dan anggota badan kita sehingga kita bisa melangkahkan kaki menuju masjid yang kita cintai ini sama-sama, yaitu untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala yang diwajibkannya kepada kita, yaitu tadi sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah, kemudian baca wirid-wiridan diteruskan dengan doa, kemudian kita teruskan lagi dengan kuliah subuh di setiap subuh Jumat ini. Mudah-mudahan apa yang kita amalkan ini jadi amal simpanan untuk keselamatan kita di dunia sampai akhirat dan menjadi asbab kita dirahmati, disayang oleh Allah Ta'ala dunia wal akhirat dan dimasukkan Allah ke dalam surganya nanti. Amin, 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 amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita menyambung pengajian kita itu baca kitab Tanbihul Muqtadin yang ditulis oleh Sayyid Syekh Abdul Mawahib Syekh Abdul Wahab Asy'arani radhiyallahu anhu. Qala wa qad su'ila Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anil aqili man huwa. Faqala man yabnuzu malahu fi makanin la ya'kulhu syusu wa la tasilu ilahi lusus, yakni bis sama. Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ditanya orang tentang siapakah orang yang berakal itu. Su'ila Abdullah bin Mas'ud anil aqil. Beliau ditanya tentang, wahai Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, siapakah orang yang disebut berakal? Wa qala ujar sidin man yaknuzu malahu fi makanin la ya'kulhu as-susu. Susu bahasa Arabnya, bahasa kitanya gagat. Man yaknuzu, yaitu orang yang berakal itu adalah orang yang menyimpan akan hartanya pada tempat yang tidak bisa memakan akan dia oleh gagat dan kada sampai kepadanya oleh para pencuri-pencuri, yakni fis sama jasin, yaitu menyimpannya di langit. Orang yang berakal itu, ujar Sayyidina Abdullah bin Mas'ud nih, yaitu orang yang pandai menyimpan duitnya, tapi menyimpannya ini nang kada bakalan dimakan oleh gagat, kada bakalan sampai oleh ubuhan maling-maling. Maling kada kau ambil, gagat kada kau memakan duit tadi itu, harta kita di mana? Pisama aja sih, simpan di langit aja. Maksudnya apa ya? Sumbangkan aja. Itulah harta kita yang kita bisa manfaatkan untuk di akhirat. Jadi orang yang pintar itu, jadi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, yaitu yang pandai menyimpan duit. Jangan dipadahkan yang hemat pangkal pandai ya. Jadi berarti itu aja simpannya aja duit aja. Yang tapi dikeluarkan benar, maksudnya di langit nyimpannya, ya beriakan gitu nah. Ada kita kalau nang peribahasa kita, itu deh hemat pangkal pandai. Hemat pangkal kaya ya Allah. Bila kata tujuh menyimpan sugih itu jar.
Nah, itu dalam dunia, maksudnya sugih dalam dunia, tapi di akhirat sakit. Bila ketujuh menyimpan, maksudnya menyimpan nang kada kalau lalu tuh bang sudah, kada bisa lalu. Apa aja kita telah mengeluarkan duit nih, menyumbang kada bisa, apa kada bisa macam-macam. Nah, memang kelihatannya di dalam dunia sugihnya tuh kita, ya lah, prinsipnya tuh nang kayak itu. Tapi di akhirat habis barangnya tuh kita. Maka mun hendak bujur-bujur pintar itu, uji Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, simpani duit itu di langit. Maksudnya amanakan di masjid kah, di pesantren kah, kita beriakan lawan siapakah. Nah, itu menyimpan nang bujur-bujur simpanan itu. Wa qad kana Kisra yaqulu anta lil mali ma amsaktahu fa iza anfaqtahu kana laka. Ujar Kisra. Nah, Kisra ini raja Romawi katalah, engkau itu jasirin bagi harta itu apa yang engkau tahan. Maka apabila engkau sumbangkan itu harta, kana laka, maka itulah jasa nikah. Artinya duit itu nang kita pingkuti itu duit kita. Tapi bila ikam keluarkan jasiden, itu jasa nikah di akhirat kena. Nah, itu maksudnya. Artinya duit itu terserah kita, karena ampun kita kayak itu nama nang kita pingkuti, ampun kita sudah. Cuma bila ikam sumbangkan jasiden, itu dasar bujur, ampun ikam bujuran. Kalau nang masih di tangan kita aja kada dikeluarkan tuh ampun ikam secara zahirnya aja, tapi bila ikam keluarkan tuh dasar ampun ikam bujur itu. Mun masih aja di tangan kita, nah itu kan bisa talapas kan, sudah diambil orang macam-macam, tapi secara zahirnya tuh ampun kita, itu sudah ampun kita, duitnya di tangan kita. Tapi nangaran bujur ampun ikam aja sebelum ikam keluarkan sudah. Nah itu aman nam sudah, aman nam itu sudah. Jadi tadi mun orang tuh kada bisa pengajian, dan kada bisa mendengar riwayat nangka ini nih lah, kada bakalan keluar duitnya ya, kada bakalan keluar. Tapi bila inya mau mendengar riwayat daripada orang-orang salafus saleh nih, nang mereka itu dasar bujur murahan, dasar bujur napa ngarannya aja kita baikan banar, darmawan bana orangnya, nangka ini tuh. Maka mereka akan menyimpan di tempat nang kada bakal dimakan oleh gagat, kada kawa bubuhan maling-maling mengambil. Kemudian Jasin pulang wadakhala syahsun al-Basrata faqala man sayyida hadzal misri faqila lahu al-Hasanul Basri. Ada seseorang masuk ke kota Basrah di Irak nih. Lalu orang ini bertakon, man sayyida hadzal misri, siapa tutuha di kota ini, siapa penghulu orang kota ini, siapa nang tokohnya di Basrah ini, siapa? Pakilah lahu, lalu ujar orang Al-Hasanul Basri. Di sini nang jadi tokoh ini adalah Imam Hasanul Basri. Ini sabasrahan nih lah, sairakan nih orang tahu lawan sidin, dan memang beliau tokohnya. Makanya ngaran sidin Al Hasan Basri, Basrah, karena berdiam di kota Basrah tadi itu di Irak. Siapa? Ustaz Al Banjari, ya kan orang Banjar. Terkenalnya di mana itu? Karena ilmunya kah? Karena kesugihannya kah? Karena kemurahannya kah? Jadi orang bertakon di Basrah ini siapa aja orang tokohnya? Ujar orang Imam Hasan Basri. Lalu bertakon pulang orang tadi, wabi masadahum, dengan apa mereka mentokohkan si Imam Hasan Basri nih? Kenapa garang maka sidin jadi tokoh sabasrahan, orang tahu lawan sidin itu? Dengan apa sebabnya? Kan tentu ada sebabnya lah. Orang tuh jadi terkenal tuh. Apakah hanya timbul di TV kah atau rancak siaran di manakah, itu terkenal juga itu, tapi belum tentu jadi tokoh nang jadi ikutan orang banyak. Nang sabadataan sepakat bahwasanya di Basrah itu adalah Imam Hasan Basri tokohnya. Wa bima sadahum, je orang nih betakon nih, dengan apa sebab mereka itu menokohkan Imam Hasan Basri? Sampai wahin Imam Hasan Basri terkenal benar ya. Padahal kita melihat kadasuah, kenal kadasuah macam-macam, tapi riwayat-riwayat daripada kitab-kitab tasawuf menyebutkan beliau adalah termasuk tokoh bubuhan ulama tasawuf nang mengajarkan tingkah laku nang akhlak nang mulia,
sebagaimana bubuhan para sahabat-sahabat dahulu. Bahkan Imam Hasan Basri ini disebut Sayyidul Tabi'in, ya, Sayyidul Tabi'in, penghulu sekalian bubuhan orang tabi'in. Tapi biar kalau kita membaca kitab ada asal mulanya Sidin tuh orang biasa aja juga. Banyak orang-orang salafus saleh itu nang dahulu nang kadang nakal ya kita tuh leh. Ada nang perampok, ada juga seperti Imam Fudal bin Iyad itu perampok. Tapi betobat inya. Nya orang ngambil orang nakal pian punya betobat tulah dasar bujur ampih tuh pang jadi wali. Sabtu kada jalan nih tanya ketika beliau ini lagi halus dihadang orang 60 perampok waktu sin hendak tolak sekolah mengaji ke Baghdad nih. Bari bila perampok menakuni napa ikam bawa duit di berapa 40 dinar emas. Bah berdusta ikam dia kada mungkin akan membawa duit 40 dinar emas. Setiap perampok nih menakuni itu jawaban Sidin. Lalu ujar bos perampok ini siapa garang menyuruh ikam nih jujur benar sabarataan padagang ku takuni bakulim barataan pada tempeleng dulu hanya menyerahkan ikam kan disalang dia anu aing ulun bawa duit baju mana aja bosnya coba bang duitnya malah pang kayak kan Sidin dalam kadut nah hitung dasar bujur menangis sakanya perampok tadi nih itu Allah Ta'ala memberikan hidayah taufik tuh nih. Aku ujar perampok nih di pasane kuitan juga jangan mencuri jangan merampok tetap aku gawe. Allah Ta'ala menyuruh juga kan melarang ambil ampun orang tuh kada boleh tetap aku gawe. Adek kam pesan mama aja masih sudah. Kayak apa caranya supaya kami ini bertobat ya perampok nih. Oh jadi Sidin iringnya aku anak sekolah kita sekolahan barataan belajaran kita barataan. Sekalinya 60 perampok ini jadi murid Sidin dan jadi wali barataan. Jadi wali barataan. Tapi nang bubuhan maling-maling jangan mengharap nangka itu juga tuh lah. Wah misalnya kita nih sih wali juga pang akhirnya ninja. Itu bahari kita bahari mun wae ini mun pina rancak pukuli orang warai ada kawan itu orang kan aku dicontoh 1000 paling seikong contohnya nangka itu nang diangkat tuh jadi wali itu karancakannya dasar kada bagus juga. Bila kita tuh ma'amaliyah kan nang maksiat misalnya hujung-hujungnya dasar bujur mati kada bagus gitu biasanya. Nah, kecuali ada tadi barakah wali tadi itu nah maunya pengajian maunya duduk di majelis sekali-kali bisa ya ada aja dapat barakatnya. Nah jadi Imam Hasan Basri itu pian lagi halus lagi ke pemuda lalu melihat duduk menunggui jaka kita tulah jaka bahasa Banjarnya itu bila ada orang kalaluan orang tuh duduk menghadangi bang bila ada pina gadis nang lewat tuh ketujuh juga ngaran manusia ya Allah ngaran anu nih pemuda ngarannya. Lalu ada seorang perempuan nih, bungas orangnya, ya orang Arab ngarannya ya lah, orang Irak nih. Diiringi jadi si perempuan nih. Nanti di belakang ada mengiringi. Jalan pulang. Jauh sudah berjalan, berarti di belakang berdiam sudah. Jadi si perempuan nih. Wahai pemuda, kamu nak apa garang? Mengiringi aku nih nak apa? Jadi jarang Imam Hasan Basri ini lagi pemuda nih. Mata pian tuh nah bagus benar aku hendak ketujuh mata pian tuh nah bagus benar mungkin tak lihat apakah tak lelek kenapa soalnya melihat matanya kada tahan sekalinya melihat mata si binian tadi nih tuh nah mata pian tuh nah bagus benar mereka pingin banget aja kita bungas kalau mata bagus tuh nih nah, jadi si perempuan nih yuk iringi aku hadangnya datangi ke rumah dia didatangi si Imam Hasan Basri ke rumah tunggu pian sekali si perempuan itu pian mengambil lading menguit ke mata ada lah binian kayak itu jauh inilah ada juga yang lain kisah nang orang desa takutan lawan Tuhan mataku nih gara-gara mataku nih nah kasihan benar ini jadi fitnah nah udah biar sudah nah truk keduanya buat dalam talam nih wahai pembantu nah antarakan tunang di luar tuh nah siannya miringnya aku jadi jadinya bawa bulik di rumah aja pian membukanya ini barian gadis tadi nih senangnya Imam Hasan Basri dibari orang dibari nang orang nang dikehendaki sedene sekali sampai ke rumah dibuka sekalinya mata 2 biji bertulisan di situ kamu anak ini kalau jalan nah ambillah ini kamu menangis Imam Hasan Basri ini mata orang kayak apa neta gara-gara nangis itunya kayak itu pang artinya cara Tuhan maulah orang bertaubat nih
seorang perempuan tadi wali juga, kenapa ya kedahakun gara-gara mata saurang nih urang tasasat gara-gara mataku inya terpesona, udah aku bariakan aja. Besok harinya didatangi Hasan Basri hanya minta maaf, sakalnya orang sudah baca Yasin sudah. Orang berzikiran sudah, apa maksudnya ya innalillah sudah mati mata diambil keduanya, manangis idin tadi akhirnya apa bermimpi bahwa perempuan tadi masuk surga sahalinya. Kenapa ya menyelamatkan daripada ikam nang maksiat, daripada ikam terpesona, baik ha kubariakan ha yang mana ikam selamat. Imbah mendengar itu sekalinya Imam Hasan Basri ini ya nambah guru tuh sidin. Banyak bisi guru, para sahabat-sahabat lebih daripada 21 orang para sahabat guru sidin nih, akhirnya jadi aulia Allah Ta'ala. Nah itu Imam Hasan Basri. Jadi di mana di Basrah itu tokohnya Imam Hasan Basri. Nah pagarang maka sidin ditokohakan benar. Qalu ujar orang Basrah nih, li'annahu istagna amma biaidihim minad dunya wahtaju lima indahu minal ilmi wad dini. Karena bahwasanya Imam Hasan Basri itu tidak memerlukan apa-apa yang ada di tangan manusia daripada dunia. Nya kada suah minta duit, nya kada suah parlu lawan dunia, kada suah datang lan orang sugih, kada suah datang lan bupati, pemerintah macam-macam. Istagna, nya merasa kaya dengan apa yang ada di tangan manusia daripada dunia. Wahtaju lima indahu minal ilmi waddin, sedangkan mereka, maksudnya mereka tuh orang ahli dunia, datangan lawan sidin. Nah ya bahajat benar apa yang ada di sisi Imam Hasan Basri daripada ilmu dan agama. Nang sugih-sugih belajaran lawan siapa? Lawan Imam Hasan Basri ini. Sidin bang kada perlu macam-macam, kada perlu nang kada hendak nang mbak kalau misalnya belajar ini berapa dulu nih anggarannya. Bahkan orang-orang ya, tapi yang pembuahan ulama-ulama ini kan di zaman, artinya zaman sahabat, imbah zaman sahabat, zaman tabi'in. Ini khairul quruni qarni ya Nabi, sepaling baik masa aku, summa lazi yalunahum, kemudian masa sesudah aku. Ya masa buahnya 3 kali Nabi menyambat. Khairul qurun, sepaling baik masa, artinya paling bagus zaman, itu masa zaman aku aja Nabi. Itu paling bagus tuh, kadang ada bagusnya. Semua orang bagus-bagus barataan karena gurunya Nabi masih ada lagi. Nabi ini masih hidup lagi. Jadi sahabat manusia ini terbimbing dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Para sahabat, buat Sayyidina Abu Bakar, berapa puluh ribu sahabat lagi. Barataan ini orang-orang takwa barataan. Jadi Nabi paling bagus tuh masa aku. Summal laziyalunahum, kemudian masa sesudah mereka zaman sahabat nih, ya bubuhan tabi'in nih. Jadi orang-orang sugih bahari itu nang belajar Imam Hasan Basri inilah, itu si orang-orang sugih ini kada pernah sih memintai macam-macam, nya kada bahajat lalu lawan apa, lawan dunia. Tapi di dalam manakib orang-orang salafus salih dahulu, orang sugih nang ini kada inyam kayak kita nya kada mintai dua sidin jar. Sagen diberi ijazah nggak ada perlu dunia juga aja. Dasar bujur kada memberi. Wah ini zaman wah ini nih. Kalau zaman dahulu tuh inya Nabi mandidik para sahabat sudah. Jadi walaupun kada dipintai, ada nang meninggal nang amas, ada nang becipir membawa amas, ada nang membawa intan, ada membawa ini macam-macam. Jadi para bubuhan sahabat nih bang, bubuhan si paguruannya pulang kada sampai ke tangan buannya. Siapa yang tadudi apa? Siapa yang tadudi bulik? Lihat pindah baju kada itu pengajian minggu semalam itu pulang bajunya. Pengajian itu jadi di sini. Ini nih bawaan. Berian orang tadi nih, si murid nang buahan bupati, segala wali kota, segala buahan gubernur nih belajar Imam Hasan Basri membawa sanampan sakadut seorang membawa macam-macam. Habis itu dia melihati nang miskin-miskin banyak juga nang belajarannya. Bawa ikan nih. Kada manjapai kada sih dia. Tuh nang bawa satu sekantongan bawa. Kada tahu isinya tuh berapa duitnya. Nah, jadi nak saya saman Al-Madani itu kayak itu juga. Jadi semua murid-murid sidin ini nang bajual sayo, nang bajual gumbili, nang bajual nang sakit-sakit nih, itu barataan sugi-sugi. Kenapa ya? Karena nang ini memberi nih antar sidin pulang. Nah, jadi kayak itulah daripada ulama salafus salih bahari dan masyarakatnya bagus-bagus. Nah, ya jarang dulu kisah-kisahan tuh. Dahulu guru-guru Darussalam ya jadilah sebelum guru sekumpul nih jar, sebelum guru sekumpul ini naik daun jaga kita tuh,
itu seperti guru Anang Sa'rani, seperti nang guru-guru Tuhabah itu belajaran di gubuk Bang. Ada si Anang Sa'rani itu belajaran di gudang. Nah gatal awak murid nih bawa kitab, kadang-kadang waktu mau unjun di jokong tuh Bang belajaran sudah kada ada wadahnya, padahal nang belajaran ini nang sugih-sugih juga kada ada nang pahamnya lagi si murid nih. Oh kita ini di gubuk nah jangannya diulahkan Bang majelis Bang, kada ada belum jasirin, kada ada nang pahamnya muridnya lagi. Imbah almarhum Guru Songgol ini mengisahkan dan sini mencontohkan pulang bepikap jar sopirnya nih, bagi sopir sini bagi kisah nih bepikap tuh nabila malam nih mau udah tulak kagambur situ membawa baras yang sudah nang di gudang tuh. Sidin seorang membawa andak di halaman Assalamualaikum salam ini ada baras nah sekarang. Jadi dia sopir siapa tuh guruku tahu lah. Kena pulang sampai habis sampai kapan tadi nih baras tadi itu diberiakan lawan guru-guru tadi itu. Kena bila ada duit pulang beriakan sidin lawan. Akhirnya guru-guru zaman Gus Somul lah nyaman. Jar guru muas tuh kayak itu juga tuh jadi sampai kisah tuh. Ujar zin apa ya dahulu guru-guru sakit-sakit, murid sugih-sugih barataan, cuma kada ada yang mengertinya barataan. Imbah almarhum Guru Sakompol nang mengisahkan tuna dinyatakan perguruan tuna di sini kan belajar apa ini macam-macam. Akhirnya lalu nyaman-nyaman wah ini sudah. Para alim ulama, guruan sudah nyaman. Kenapa ya? Ada nang menyamprotakan tuna. Ya lah, jangan nang menyamprot daripada akan hendak juga. Gitu nang alih itu pian bah sidinnya ya juga sekalinya aja. Kada dan yang kayak itu kita cukup aja badataan sudah ya kan. Jangan sampai kita melihat si guru ini berubah profesi berjualan sidin ampeh mengajar nggak mau pengen guru berjualan sakit sekalinya jadi tuan guru nih jar. Nah habis kan ada lagi si guru kita sudah. Nah itu di zaman Imam Hasan Basri walaupun sidin kada perlu lawan dunia. Kenapa sidin banyak aja, kenapa ya bubuhan si murid nang ini membawa tiap kayak itu tiap kalian sudah, jadi kada perlu lagi sudah. Ini nggak ada disindir dahulu, nggak ada dipadahi dahulu, itu kan dipadakan gurunya hendak duit juga. Nggak ada macam-macam. Nah jadi itulah manusia, makanya paling bagus masa itu Nabi masa aku, kemudian masa sudah aku, kemudian sekali lagi nyambat ya punya 300 tahunan lah masa mulai zaman Nabi sampai 300 tuh manusianya bagus-bagus barataan, nang masyarakatnya bagus-bagus barataan. Kada dan kada bagusnya tuh kada ada. Jadi ulama nyaman, masyarakat nyaman macam-macam. Banyak ulama-ulama seperti di Irak tuh bahari apa ya Baghdad tuh kotanya ilmu barataan. Karena khalifah-khalifah ini pulang bila jadi guru tuh dapat beasiswa. Beasiswa pulang begaji pulang. Jadi kada masyarakatnya kada perlu keluar duit lagi, pemerintah memberi sudah. Seperti yang di Malaysia tuh lah. Malaysia tuh bisa pangkas itu dahuluan lebih setengah bulan lah semua. Jadi Syekh Nuruddin kita ke Kucing Jasidin. Kucing lain kucing marau lain kucing. Nah situ muftinya anak murid kita juga Jasidin. Anak murid di Mesir datang ya pengajian di istana pengajian. Muftinya kita mana muftinya nih? Sakanya palingnya seumur kita sama Ustaz Jawar biasa-biasa aja. Itu mufti jak kita tuh nang tokoh ketua muinya sudah. Anum barataan. Kenapa aja kita kayak itu? Karena orang Malaysia ini bila inya kuliah di Mesir itu dapat beasiswa satu. Nang kedua bila bulik jadi PNS itu pasti jadi PNS sudah. Ada kita yang ada S1 S2 pun bukan pondokan kada jadi PNS, kada mau jadi itu bang, ada di ijazahnya syaratnya ada ya. Kalau di Mesir itu tuh di mana di Malaysia itu siapa nang sekolah LC Mesir sudah itu bulik pasti jadi PNS sudah dan diangkat orang jadi pegawai langsung. Nah, jadi buahnya itu aja kita dikira tuan guru gandang kayak apa kamu di Malaysia nih. Sekalinya kayak kita bersalawar panjang aja baju biasa aja sih. Cuma jabatan tinggi, lalu kau mahiyau perguruan, kau mahiyau ini macam-macam. Nah, kenapa? Karena pemerintahnya tuh aja kita tuh peduli lawan dunia pesantren, dunia ulama macam-macam gitu. Ya kan? Jadi amun kayak kita di sini, amun kada kuliah, lu kan aku bapak apa tuh, Bang? Jadi pengolo, padahal jadi pengolo nih SMP bahre. Kadang di manikahan orang, video orang masih ada lagi ya dikawinakan juga masih. Walinya, barang aja jadi wali siapakah jar? Apa kadangnya harus beraturan jadi saksi pilih. Pian berjadi saksi sekali hari salib dalam ini
dalam apa di leher ada salibnya karena bakupiah hirang warai mbah dibuka soalnya ada kada bapak jual gitu jangan kalau wara kalau jangan tetap kada boleh itu. Nah, amun kena ada saatnya kita nang jadi naib nang jadi macam-macam tuh mun sudah tuan gurunya matian sudah ya nasa adanya lagi sudah siapa nang syaratnya harus S3 aja S2. Nah itu bang nama nang tuan guru nang pesantren itu kada bakal jadi apa-apa. Kenapa ya kada ada S-nya tadi tuh anak jadi istri ya lagi sudah S3. Nah jadi apa kenapa maka saya menjadi Tuhan akan orang karena sidin itu kada bahajat lawan dunia dan buhannya nang bahajat lawan ilmu sidin lawan agama sidin belajar orang lawan Imam Hasan Basri. Faqala rajul ujar si laki-laki nang batakon bakhin haza sayyiduhum bila syakin wah bakhin cerita umama dasar bujur itu adalah penghulu mereka dengan tidak ragu lagi. Dasar bujur Imam Hasan Basri itu dasar tokohnya tuh amun kayak itu kada tariannya tuh jasidinnya. Nah kemudian waqad ahwallahu ila Musa alaihi salatu wasalam inni la asku ilaika min ibadi min arba'ati asya'a. Allah Ta'ala mawahyukan lawan Nabi Musa ujar Tuhan lawan Nabi Musa nih inni la asku ilaika min ibadi min arba'atin aku mengadu wahai Musa lawan ikam hendak tahu kah aku hendak mengaduakan hambaku nih lawan ikam nih menikah hendak tahu kayak apa kelakuan hambaku nih lawan aku nih empat ya Tuhan nang bahasa kitanya tuh nang ku aduakan nang kada bagus nih hamba kita nih manusia nih hamba-hambaku ya Tuhan aku nang la asku ilaika aku aduakan lawan ikam supaya ikam tahu tuh wahai Nabi Musa tuh kayak apa kelakuan hambaku lawan aku. Pertama ujar Tuhan istaqrattuhum mimma a'taituhum fabakhilu. Aku telah meminjamkan mereka dengan apa yang aku berikan kepada mereka. Kunjuki duit, kunjuki usaha, aku beri mereka itu macam-macam. Pabakhilu, sakalnya pemalar. Punya maninya hidup. Hambaku nih ya Tuhan wahai Musa, ini kelakuan hambaku nih. Nyamannya nya hidup. Kubari maksud kubari itu supaya inya berbagi-bagi pulang sakalinya memalarakan. Itu kelakuan hambaku tuh ya Tuhan wahai Nabi Musa. Ya, kita tuh lagi sakit ya Allah, lagi sakit nih baniatai macam-macam. Kena jamun aku kena apa yang ikin aja aku ini macam-macam aku tuh bang sudah. Mbak sudah nyaman kada terdengar lagi akunya hilang. Berjanji wara. Ya Tuhan ku bari ku hutangi sudah inya nih ku bari kan berhutang lawan Tuhan kita hitungannya tuh. Sakalinya memalarakan kada lalu membayari lawan aku kada bisa hutangnya kada dibayarinya maksudnya tuh ya tadi memalar. Itulah hamba manusia tuh nang kayak itu tuh ya Tuhan melalui Nabi Musa. Cuma Tuhan bukan mengaluh tuh kada, cuma kayak itulah tahu supaya tahu tuh kita tuh barataan bahwasanya bila sudah nyaman manusia tuh memalar tuh. Laginya berumah menyiwa rancak sarwanan. Apa aja yang penting kita berkumpulan nah rancak menyewa kawan. Ayo ke rumahku makanan, ayo ke rumahku aja singgahan ya. Mas sudah rumah ganal terus lagi besaruan. Tinggi pagar macam-macam yang tersinggung pagar lah. Macam-macam terus lagi sudah. Ada lagi sudah nah kisah-kisah nang memberi lagi. Ya kayak itu pang hambaku tuh ya Tuhan sudah. Wa hadzartuhum min iblis falam yahzaru. Aku waspadai mereka daripada iblis. Hati-hati iblis, hati-hati. Itu musuh mulai zaman kaki ikam sudah mulai zaman Nabi Adam sudah musuh itu nang mengeluarkan ke surga tuh mengeluarkan daripada surga itu tuh Tuhan nih. Udah dipadahi juga falam yahzaru tapi mereka kada maasi, kada ada waspada lalu. Udah tahu sudah pada iblis tuh musuh. Tahu pada ya artinya apa ya? Seorang nih kelakuan kita nih tahu aja sudah pada aku nih kada bagus nah kayaknya kayak iblis pang nama nyuruh aku ini tapi tetap aja kada ada merasa lalu itu iblis nama pengarannya nang maulah kita kada bagus nah contoh misalnya itulah kita tuh bila ada nang bagus ada nang kada bagus malam ini maulitan malam ini taimbai malam itu karaoke ada malam itu taimbai bermaulatan di masjid pas di pengantinan sambutinya di sana tuh malam itu orang bajaga pengantin artisnya berlima pulang bukan berapa ya artisnya
kelihatan sawar simpak di dalam. Ya Allah, mana aja tuan guru nih orangnya kadadaan kesabalahan guru aja. Orangnya kalau dihitungi di masjid sekali dijangok di seuman, ada kuman, musik macam-macam, hibak orangnya di situ. Nang di situ tuh kira-kira barataan orang jahil lah, kada tahu ya sudah. Pada nangin tuh ini pilihan iblis, pilihan nang buju-buju nang malaikat, ya kasih tuh sebelum tulak kasih tuh tadi tuh. Maulidan kah, umumnya tulak kalanggar kah, ke masjid kah, ke karaoke kah. Jadi jenang gini tuh nah orang Habib ceramahnya di masjid beburamah tuh nah ada lagi sudah tampulun orang bermaulidan tuh datang. Jadi sayang itu berlima artisnya aja. Bedahulu datang di bawah panggung pulang berdiam. Beril itu kan ada suap tuh lagi beril itu bilang kakanakan di bawah panggung berdiaman. No melihati di atas sampai jam 11 hanya bulik. Mana aja kuitannya anak entah guringan di bawah panggung. Melihati artis tadi tupang mau obat nyamuk kan apa aja artis pernah betukannya sekalinya di bawah ada obat nyamuk. Nah, tahu ya sudah pada nang itu tuh iblis nama menyuruh nangkah itu tuh. Cuma ya tadi kada merasa itu iblis. Palam yahzaru kada ada waspada, kada jadi perhatian ya sudah. Tujar Tuhan itulah. Ku tangi sakanya kada bayar-bayar. Ku hahatiakan non iblis, kayaknya biasa aja. Wada'autuhum ilal jannah. Yang ketiga, aku bawai ya Tuhan mereka tuh ke dalam surga. Palam yujibu, kada memperkenankan. Ku bawai sudah. Nah, artinya apa ya? Ditunjukkan Tuhan jalan-jalan kebaikan nih lah. Jalan-jalan kebaikan kan kita sudah tahu barataan nih baik nih kada bagus. Jalan kebaikan hendak ke surga menuntut ilmu, kemudian sembahyang berjamaah, kemudian pulang maasi-asi takwa lawan Tuhan itu jalan surga barataan. Sekalinya palam yujibu kadada nang memperkenankannya. Banyak nang orang di masjid kah, banyak orang nang di luar ya, banyak nang di luar. Kita nih gak sama aja berat kita sarumahan. Kita orangnya berlima, berenam, paling nang ke masjid itu sorangan aja. Perwakilan aja pian jagan jan aku di rumah jagan jan pian jagan jan pengajian aku kada aja ya ngalih mencari nang berundun seperanakan tulakan pengajian tulakan dua kibini tulakan tuh ngalih mencari nya pian mun laki talalu alim bini kada alim sakit dua nang laki tuh kina sakitnya napa yang ngalih nak berbuat kebaikan nang laki tahu di pahala nang bini kada misalnya nang bini jangan usah jangan bila kada parai malam ini jar ada jadi tulak nang laki tadi itu nang bini pulang ke tujuh belajaran macam-macam nang laki kada sakit juga jadi harus berdua pang harus berdua jadi kada ada pertentangan lagi jadi mun ada orang nang jakama hendak yasinan ka macam-macam anu manya anu abahnya kana yasinan ulun nah hari ini nah napanya makanannya anu jar daging kan makan apa duitnya 200-annya pang ya kanannya nih 200 ribuannya siapa pang nang datangnya 50 lawan kakanakannya bertiga pulang setiap misalnya nih 200 mana pang 300 mana mayu ka mana cuma nang laki beilmu yang lah nah jangan laki nah tambahin 500 ya cukup lah aja cukup benar nih aja nah tapi amun lakinya kada dia menuntut ilmu pian kada bakal ditambahinya ya nah hinta lo balah 4 tadi tuh nah maka panjang bener acaranya zikirnya guru 100 lah lengkap-lengkap ya kada ada bau-baunya kada sakanya disuruh kacang wara anu bang jaga aja 200 ribuannya kanannya aja laki ulun kada mana nambahi ya laki bungol ya kayak itu tuh kada tahu di ilmu ada tuh kebaikan dikira mengurangi duit padahal nang itu tuh ya tadi tuh nah simpanan kita nang asli itu jangan tak parut seorang aja kalau kita tak parut kita jadi tahiyah wara sudah ada selesai sudah jadi tahiyah aja kada jadi apa-apa tapi kalau kita takaparut orang sedekah ngarannya berapa Tuhan mun kita ikhlas makin banyak pahalanya ikhlas kada ikhlas dari ulama kita dapat 1 diganjar 10 itu pasti sudah 1 diganjar 10 itu nang kada ikhlas tuh amunnya ikhlas bujur-bujur beberapa kali lipatan pahalanya nah jadi mau kada mau tuh kada kawa dah terserah pian ulun kada jajan bini ulun barang tulak terserah aja
kina ngalih tuh kina nang bini hendak ba'ama kenapa nang laki kadang beriakan hanya berwudu tengah malam ada sembahyang tahajud tarik nang laki sudah udah boleh ini wajib tahulah aja itu sunnah aja sembahyang tahajud tuh kada jadi sembahyang tahajud nang bini hendak nang ya macam-macam kenapa ya karena belain pendapatnya kayak itu bila kita belain pendapat nang bini rajin nang laki kada mesti ada perselisihan bila nang laki rajin nang bini kada mesti rancak perselisihan itu terjadi. Nah ini jatuhan ku bawai sudah ke dalam surga kada mau juga. Nah, ini memang bila kita hendak ke surga itulah makanya orang surga itu pintunya 8 nah 8 huruf Arab tuh 8 tuh jaka hendak masuk tuh besungkup dulu tangalih mau masuk neraka pintu neraka tuh 7 nah tinggal meluncat dia lagi masuk kamu sudah amun ke surga ini telapah ada kawan yang gratis kan ada semuanya ada usaha dahulu apabila beusahanya ya wah ini kan kita sudah kadang-kadang biar kegenangan juga tuh nang orang mati-mati mengajut Tuhan ya seorang mati juga nah panang di bawah maka bila pun apalagi mati kan aku pit makinnya garing kalau kadang ini ke rumah sakit biar kayak apa aja sakitnya obat nang paracetamol pang diuntal sudah lajin jakanya kada musim covid barang itu pariksa nang kadua nih juga kenapa ya kalau dipundut orang lawan plastik tadi itu nah uan pian pulang kada ini nyambayangan dan parak-parak pulang mah antarakan jauh nah, itu bang sudah makanya menyambayangan ini aja di rumah sakit itu seikung aja tuh ke pemandian tuh menyambayangan kada jadi ya tadi nang hidup karena fitnah nang mati karena fitnah juga zaman-zaman wahid ini jadi bagus panjang umur aja dulu ya Allah tuntung akan dulu barataan dulu ya mudahan bayarataan sehat panjang umur aja kita amun sudah nang garing ya kalau mana kada ke masjid mana kada ba'amal takutan bang tak lalu takutan ya garing bujur tuh jadi kita yakin akan jangan sampai covid itu jadi rukun iman angka 7 beriman benar lawan covid ini bilang kada kawak ada tuh bang bilang masker bilang siang malam kan guring kan masker misalnya itu beriman ngarannya tuh rukun iman angka 7 yaitu percaya kepada covid nyental lo santai-santai aja sudah buka sekali-kali buka memang kecuali di masjid kan kita memang peraturannya ya Allah amun orang hanyar kita mana firman unjuki masker gitu mana unjuki itu jangan kena orang kada jadi sembahyang sini kena ya Allah bekisah keluar orang misalnya sakit banget di masjid berurahma tuh sakit orang aku sembahyang aja padahal karena kada bermasker tadi itu maksudnya tuh anu lamun kita orang dalam ini insyaallah bermasker aja badataan ya Allah kecuali takkan nawahin katakan nang pangap banar sudah makanya bawa minyak harum sapuwi ke masker tak bulik-bulik napas orang di situ aja kira-kira bulan pianin kayak itu juga kalau nah jadi kita artinya jangan terlalu sebagaimana biasa aja kita nah cuma tetap aja kita nang artinya ujur orang masih aja kita kayak itu nah cuma jangan sampai kita gara-gara itu jadi permusuhan gara-gara itu kita jadi bahualan macam-macam ya Allah. Kenapa ya tadi jangan sampai kita tahu takutan tentang maulah cepat mati tadi itu lawan ya tadi jangan sampai kita lebih percaya daripada Nabi lawan Allah Ta'ala nih kayaknya bertambah rukun iman tadi ya yang ke-7 percaya kepada covid kemudian yang terakhir wa khawwaftuhum minan nar falam yakhafu wajtahadu fi amaliha bahkan nang keempat aku takutakan sudah ya Tuhan aku beri takut daripada api neraka ancaman ini macam-macam falam yakhafu mereka kada takutan sekalinya kada ada rasa kada ada berubah itu kada ada nah, karena kadang pun orang baca rahmatullah di pasarnya orang jangan kisah neraka dulu aja takutan kena kami jangan kisah nanu aja pahala sembahyang tahajud pahala bertasbih pahala bersalaman pahala ini aja kita maka di akhirat itu ada 2 tempat ya Allah surga lawan neraka nah masih sekali-kali ada kisah nerakanya nih, supaya kita hati-hati kayak itu nah dan Tuhan pun memadai kayak itu juga siapa ini Tuhan kulaknat di azab nang bersangatan azab ini masuk neraka kada masuk surga aja nah itu jadi jeruama bila kita nih bila gawian tuh diancam dengan laknat dosa besar tuh bila diancam dengan azab yang bersangatan pedih dosa besar tuh bila diancam dengan kada bakal masuk surga itu dosa besar tuh berarti atau masuk neraka selama-lamanya tuh berarti nang digawi itu dosa besar kada khawatir ampuni dengan nuntut ilmu kada khawatir ampuni dengan kita bersedekah macam-macam itu ampunannya mesti harus buju-buju beristighfar tapi kalau nang lain-lain misalnya nang biasa-biasa aja ya kah
menyipak sandal kawan ya, kalau misalnya tuh halus saja dosanya tuh. Nah, tapi kan jangan disipak-sipak juga sandal orang hilang sebuting kalau dipakai juga keduanya. Artinya naringan-ringan tuh. Naringan-ringan tuh terampuni aja lawan kebaikan. Nah jadi 4 ini ya Tuhan, aku maaduakan naon kamu saya, hambaku tuh ya kayak itu pang sudah, ku hutangi, ku bari rajaki, ku pinjam makan, sanganya memalar, ku waspadakan non iblis, kayaknya kadada juga, hati-hati, ku bawai ke dalam surga, kada mahirani, ku takutakan lawan neraka, kada takutan lalu. Nah itulah, jadi kita amun hendak selamat itu bila dihutangi Tuhan, ingat-ingat bayar. Bila di kisah iblis macam-macam, astagfirullah, ini iblis aku menyuruh aku nih, diingat, oh iblis dah, jangan dihirani lagi sudah. Kemudian pulang napa, mungkin kisah-kisah surga, kisah ketahu kebaikan ini, dia cepat aja sudah. Kita gawi aja langsung, kenapa? Ini jalan surga. Tapi neraka macam-macam, dan kita jangan digawi. Nah itu jatuhan. Kemudian sambungannya, wallahu alam bisawab, kita bayang isra, kemudian kita bertahlil, kita liang pahalanya almarhum Kiai Sarwani Abdul Bangilnya haulan. Jadi kita di situ kita bertahan sedikit, mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat. Barakah adalah mahauli ulama-ulama tabulik lawan kita juga. Kemudian mudah-mudahan pengajian kita diberkahi Allah Ta'ala, barakah salam dunia wal akhirat, rezeki dimudahkan Allah Ta'ala, dan komplit kita menjadi komplit dengan aman, tentram, barakah, selamat dunia wal akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Istawu suqufakum.